Инагни Аяр КцӀар райондин Ясаб хуьр я. Ясаб хуьруьн къуншияр Хьил, Пирал, Чпирар я. Хуьруьн населениени 2018 инсан я. И Ясаб хуьр гьуьлелай 800 метр кьакьанда ава. И хуьре виридалай хуш къвезвай аяр чка, и са ара я. Инлай пара хъсан панорама акъатзава. Шагьдагъ, Бабадагъ, и араяр пара хъсан аквазва. И хуьруьн жемятдиз чпиз аид са рахун ава. Миси хуьрериз килигайла, и хуьре яшамиш жезвай жемят са жуьре, маса жуьре рахазва. Ибуру бязи гафарин эхирда «ма» окончание лугьузва. Жеда ма, къведа ма, къведа ма, гьа лугьуз луькӀуьнзава, ибур рахазва. Чаз икӀ хуш я, чун икӀ рахазва, чаз са проблема авач. Аллагьди куьн мегьрибан авурай. Просто наз чизватӀа, яни и окончание, «ма» окончание, яни гьикӀ атанва, яни идан тарих, история, яни гьикӀ я, яни на лагьанва сад лагьай хуьре. Яни чи хуьруьнвияр, яни икӀ рахазва, иншаллагь, заз пара марагълу я. Наз чизватӀа курай комментриз, видеодин кӀаник, иншаллагь. Заз пара малумат жагъанач Ясаб хуьруькай. Гуглдиз поиск гана за, заз ана жагъанач са шейни. Википедия акъатна, амма Википедияда ихьтин малуматни авачир. Гьа чухуна завай пара Ясаб хуьруькай, яни гаф ийиз жедач. Гьа чухуна наз информация аватӀа Ясаб хуьруькай, иншаллагь, комментриз кхьухь. Видеодин кӀаник комментар чкадиз гьаниз кхьухь. Иншаллагь, за гьаниз добавить ийин. Аллагьди Ясаб хуьруьз берекат гурай, Аллагьди саламат авурай, Аллагьди хуьруьн жемят садахъ галаз мегьрибан авурай, къунши хуьрерихъ галазни рекье фирай. Маса цӀийи, маса хъсан видеояни видеодин кӀаник описание гала, гьана килиг жеда квевай. Подписаться жезни рикӀелай алудмир, Ясабияр, иншаллагь, хъсан видеояр жезвал я. Сагърай, саламат хьурай. Сагъ хьуй.